Imes PAODAM miyeng tabiriba singbu ahan waktada binita na taram na usabagaloy na kurumzari. Hauzik PAODAM masigi maroyo pao tamzari. Hawkiba pung kunmarida Manipurda na COVID-19 positive oiba miyoy sahum marpu tengnakre. Corruption amadi criminal da senabasing lakadori batarani kay suba Legislative Assembly Mikhal da thagat pirakanu haina kaksing SG MLA M Ramesona haikre. Cultural identity in state diaspora relations haiba hiramda national level ki thakta khananabagi thoram panthokre. Loyana Fast KPSC Winter 5-man soccer tournament 2022 ki winner Yaisa FC kaksing na oikre. Mapung oiba pa lobirasi. State asida COVID-19 positive oibagi chang wangkhalak pa lepalaitri. Manipur ki oina hoki apung kunmarida miyoy lisingani charter kunmari test tawbada miyoy sahum marpu COVID positive oiduna ngasi COVID positive oibagi chang chada taramari yauki. Pungpam asa license na maram oiraga mi sibadi yauki de. State asigi oina COVID license handorak padagi ngasi phawada apunba miyoy lak ama lising kuntaret chani panghumdrom doi COVID positive oikre. Positive oikraba sing manungda miyoy lisingani sukna taramanga na laikidre. State asigi active case masing lising ama charter maudrama to yaure. Ngasi miyoy nipunipan naba phaduna discharge tawkhibadagi Manipur gi apunba COVID recover tawkhraba mi gi masing lakh ama lising kunmari subna humputare sukhiduna state asigi recovery rate chada mauda threat dasmik sino anida leiri Malem pumbagi oina COVID positive oikibagi masing crore kuntraum doi lakh tara nipal lising ahum cham yankhai mari sukre masigi manungda miyoy lakh yankhai manga lising humpu manga satrat nipu manga na laikidre aduga narambadagi pharakrabagi masing na crore kuntaruk lakh maudani thoi lising marpu sani pan yankhai ni COVID license ki saitheng pangduna maleng manungda COVID positive case khwaidagi yamna thengnaba leibak USA na oiri leibak asta apunba miyoy crore taruk lakh humdra taruk lising kuntrama thoi cham maudra ma thoi COVID positive oiba thengnakre India na case crore ahum lakh humdra taruk lising trani panchani humdra ma thoi thengaduna ani shuba COVID positive case masing yamna thengnaba leibak oibaga loyana Brazil na COVID positive case crore ani lakh kuntra lising marpu humdoi sani maudra tar thengaduna ahum subada leiri Democracy ki phajaraba masak amadi Indian Constitution ki chana kanglon khangdaba kaya mihut oina thagalakpadagi state asi sakotharangi lambida sangsin bangamdabani corruption amadi criminal da senabasing lakadori batarani thoi shuba Legislative Assembly Mikhalda thagat pirakanu haina 37 kaksing SG MLA mayang number Ramesona phongdokre Wafam asi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmising unaba amada Ramesona phongdokibani Mahakna makha taraduna kaksing kendra gi miyamna laik laisu matik chana Hyderabad district magistrate ki thawpubagi mathakta sahi 12 rom MLA oiramlaba Surchandrabu thajaduna lakhibani adubu mahakna DC oiringai lisingai tarukta corruption ga mari lenaba case amagi CBI na inquiry chathari haina pause singda phongdokliba wafa amadi hawkiba taramathoi suba Legislative Assembly Mikhalda democracy ki sana kanglong gi matungina form number 13 amadi nomination file da aranba kaya hapsilambadagi MLA disqualification tawkibani madugi mathakta Mikhalda second tahauba ehakpo MLA oina khangalakpasi India ki democracy da ahan bani judiciary hariba democracy ki process da miyang yaifanaba thabak tawgani haina thorak libasingna democracy ki ona dainabada aranba thabak tharong kaya tawrabadi kanana miyang ki chakot tharangi thabak paikhatpa ngamgani haina hangladuna lamdamasi ki political party khudimangna asigumba sanja thumja amadi criminal kaya da senaba miyoising party ki ticket pibiganu loyana miyamna su asigumba miyoibu thagat pirakanu haiki mahan makha taraduna Manipur gi asengba afaba democracy ki masa ama puraknaba honabada afaba mihut thagachi hairaduna mahana lakadoriba mikhalasida apunbagi saktaw ngaknaba amadi revenue generation society ama sagatnaba honagani niraga hingba punsi marel adudagi isana isagi thabak sujaduna senthok laina hingnaba wakhalonda thabak tawgani Manipur gi apunbagi chada tara Rom khatamak oiba tampaki lamdamda Land Revenue Act chatna hanba ngamdribasi chatna hanaba honabada achauba thaudang logani haiki Ain ngakdaba lo izat tawdaba
masagi whims and fancy da tawba public na import oraga piriba magi position adu masagi paisa tanbada natraga masagi kanana bada sinaba asigumbagi rajniti asi manipur dagi masi muthalasi amadi loinana lakadoriba election asida asigumba party khudingmangna asigumba miyoi gumbasing asi any party ki representative hoina laktana basu one of you haina public ta appeal tawjari Yamna laibak thiba thawdo amada ngarang ahingda car amada tongduna lakpa miyoi ahum Jiribam gi Kalinagar part 1 gi check chapam brickfield da laiba pukri amada accident tawbada miyoi ahum sire accident asi karamba matamda thokiba thawdo nga haiba ngamde ngasi ayukta walking chappa miyoi singna urakpadagi Jiri police ta pau piduna khangalakpani hairi gari manungda siduna leramliba miyoi ahum di TS Sarachandra Sharma alias Nauba Apokpa Laikhidraba TS Joy Gopal Sharma Sahi Nipunipan Laifamna Kalinagar Part 1 Jiribam Loktongbam Anil Singa Apokpa Laikhidraba El Irabot Singa Sahi Nipumanga Laifamna Kalinagar Part 3 Jiribam Amadi Yurembam Sanjip Singa Apokpa Wai Romeo Singa Sahi Kuntra Laifamna Lamdai Kuno Jakoradhar Aduga Haujina Kalinagar Part 3 da Laibani Hairi Police team na thodo thokpa mapam asida lakna asiba sang amadi karadu lokhotkre aduga postmortem idama Jiribam district hospital da pukre thodo asigi matang da Jiribam police na case amasu lokhotkre hairi Amaromda ngarang January gi tang 13 ki numidang da thokibat laibak thiba thodo amada Borobekra Higher Secondary School gi staff oina thabak toramba Jiribam gi Kalinagar dagi Loktongbam Anil Singana manung matam sadana lekhidabada School asigi mahiroi sing teaching amadi non teaching staff sing nangasi January gi tang 19 ayuki pung 11 taw matamda school asida awaba phongdokre awaba phongdokpagaloyna laikhidrabagi mafamda ikai kumnaba utpo oina mina ani tumina leptuna awaba phongdoki nakalamaromda Jiribam 40 sigi MLA Muhammad Asauddin asu hanagi MSU District Committee Jiribam gi president thopuramba aduga haujina JCLPS Jiribam branch ki convener su oiriba Y Sanjip Singhana manung matam sadana laikhidabada awaba phongdorakli amadi mahakaloyana laikhidraba L Anil Kumar Singha amadi TS Sarachandra Sharma gi mfamdasu awaba phongdokpagaloyana laikhidraba singgi imungi awabadasu saruk yajari haina MLA na thadorakpa serol amana hairi Cultural identity in state diaspora relations haiba hiramda nongmagi oiba national level gi khananabagi thoramang asi Manipur University da pangthokre thoramadu Manipur University gi dance and music department na UGC strike component 1 gi makhada pangthokibani thoramadu da Mizoram University gi BC professor KRS Sambashiba Rao MU gi BC professor and Lokendra amadi MU gi registrar professor W Chanba Punasingba maru oiba miyoi kayana saruk yaki Thoramadu matangda thorangi ko convener professor I Gambina ngasi gi thoramasna lamdam tamna laikhraba phurup singgi marakta afaba mari ama sagatpada choba mateng panglagani loyana ngasi khanana basida phanglakpa warol singadu MU archives ta dingthina thamduna lakadaba mahiroi singdasu achoba kanaba ama piragani haiki The main objective of the discourse is to create a conceptual framework with regards to diaspora as mediators, bridges of transnationalities, diaspora as transmitters of values of pluralism, hybridity, and globalization. Therefore, we have to be engaged in this kind of discourse very actively for a meaningful academic outcome, which in fact can be documented properly and put up in the Manipur University website. Thasi kuntauta panthokadoriba Republic Day thoramadi Assembly election naksilakpagaloyana thooningdaba thodosing thoktanaba Manipur Police na lokalakpa section thorangi sarama oina ngasisu tongan famsingda thi humbagi thabak sathakre hairiba section thoranga si sarama oina commando Impal West ki osina lusingduna ngasi nungthil Impal City gi akoibada kudakta sathaba thi humbagi thabakta miyoi cham marpuromda saktakje yaubra yenki amadi singnaba miyoi taruk makhatana wahang paungnabagidama city police da sinakre hairi Municipal Administration Housing and Urban Development Mahut Department Government of Manipur gi makhada
Town Planning Department ga kusanaduna online municipal service ngasidagi hawdokre. Kono mangda laiba City Convention Center da pangthokpa tharama da mahaki Commissioner M Joy na scheme singasi online kutangda launch tawkhibani. Ngasi online da launch tawkhiba scheme singadu registration of birth, registration of death amadi booking and payment of dislodging tank ni. Online kutangda Manipur gi local urban body kuntaret Imphal Municipal Corporation yauna Municipal Council kuntaruki area da lairiba miyoi singna scheme singasi kutangda online dagi certificate lawba yaragani. Thoromadagi CBS Okiba M Joyna Haikibada IT sector day sai kanaba posak kudima online kutang de apply to yaragani popa siba yauna hiram kaya certificate matana matamda thengnariba kudong chadaba sing amadi department official singna lana sel lowi habe kudong chadaba do service asi kutanga torabadi senja thumja laitaba amadi lenga ki revenue henga hamada sauna mateng panglagani masigi mathakta registration tawdana khwaramban kaithal manungda dukan hangliba sing thingbang amlagani Maheulang pothokpa matamda kudong chadaba kaya online kutangdagi document thigatpada kudong chagani department gi miyosina thawai yauna thabak tawhaningbagi apambasu phangdokhi municipality nagar panchayat riti garama agya tawayatna awan ke kodi kumintai nosira high service own asina payatna adi nomor kala longa bilesu yana iti seri hoina kabuta seri hoina sinuma ai now see young city magi service aina to legas pai to to ga interest rani aduna ekoi natpala poi enable Reverend Dr. Lukon Hau Hauki founder chairman Agape Christian Museum Center Tuibong na iba lairik The Secret of Churachandpur ngasi center as the Reverend Dr. Larhosim Songate principal Evangelical College of Theology Churachandpur na phongkre Masigi tharamuda tongan church leaders singsu saruk yaki hai ribalai si Reverend Dr. Lukon Hauna sahi 13 sana research tora matungda puthokpani hairi masigi tharamuda Reverend Dr. Lukon Hauna hai lairik asi puthona bahona bada Manipur Chief Minister na mateng pangbirak pagidamak thagatpa phongdokhi Punjab National Bank na Medical Department Technopal District ta Banks Corporate Social Responsibility CSR activities singi saru ama oina lupa lakh tara piba ambulance ama khudol tamkhre ambulance gari adu Punjab National Bank Imphal Circle Chief Manager S Stable Aimol na Deputy Commissioner Technopal District Manon Singh amadi Chief Medical Officer Technopal Dr. K.S. Gojan Singada kusinaki tharamadda S Stable Aimol na Dr. amadi nurse na miyoibagi punsibu kanmada lawriba thawdamu thagatki amadi ngasi ambulance ama kudol tamliba asigi matangda palladuna gari asna arapada leba khulsingdagi anaba sing hospital da puthok pusin tawbada mateng panglagani haiki Sangeet Nata Academy New Delhi gi miyeng makhada theater center Manipur sinduna Manipur Dramatic Union da pangtholiba 52nd short play competition for creative directors 2021 gi ngasi Manipur Youth Culture Organization Maiko Porompat Thawan Thabalaikai gi akhanaba play Khangpok Sang Utkre Chakhot Lamjel da hena khumang chawsinaba honabada mahusagi khal kairatuna miyoiba samaj da laina laisat yauna kudongthiba kaya piri haiba utli Play asigi script writer Ranjit Ningthaujana haikibada COVID-19 na maram oiduna lila utpham lairaktaba artist singi talent mangkiba yabagi akiba lairi asigumba kaya sai kharada oirabasu SOP nga aga lila tawba yahanba kunai gi channel launchet ahoba kaya lila gi medium da miyam da uhanbada artist singna soba thodang lawri haiki Koibam Home Sorina lamjing lamdaliba players da Happy Rajen Sangita Sunil Maiboy Universe Sharma Nganthoina Singbana act tawri players gi music Naurem Tampasna Light El Brojen choreographer Satyajit amadi makeup Poisoni Kumza lisingani kunmathoi December kunmathoi amasung kunithoi gi lona bahingda Hairok Part 2 Maya Lekai dagi Ningthaujam Rohit sahi 38 hatpada chenaba mihat pasing chapchana puthotuna asengba songba wayel chathau haiduna ngasisu Hairokta wakat mifam phamkhre Rohit Misiga mari leyana police na phagat khiba MLA Rajesh Shangi banau nupa yauna miyoi tarumak ngasi court ta puthokadore haiba pau tabadagi khoisaunaraba nupi singna wakan phamduna Rohit mihata haujuk phauba Kulai Pagatriba Karigino Haiba Yauna Pendabagi Kulau Kayasu Laukre JSC against the brutal killing of N. Rohit Hairokna Sindunangasi Nungtil
Hairok Patu Maya Lekai Primary School Ground da Rohit ki misi asigi asengba asumba wail piu mihatpa amadi mihatpada sinaba nomai putho u haiduna miyamna wakat mifam phamki wakat mifam aduda Rohit mihat ki charge sheet athubada thagatlu lo na yadaba khulai paibasing NSA tahalu miha asasinaba nomai athubada putho u haiba khulaw singsu lauki wakat mifam aduda saruk yakhibi tawrangba ongbi minana haikibada Rohit mihata sinakiba khulai puthokdri phawba amadi senari bemiyoi taruk asigi mathakta ahakba jarak pidri phawba haibadi NSA pandri phawba charge sheet thagatri phawba ahenba akanba khongjang kya sangsingani mahana makhatana hai mama amadi mapagi mamang mangtada nomaina katuna hatok pikraba matungda karigi khulai phagatpa ngamdribano haiki Wangkhem kendrigi manung chanalaiba Yaripok Bisnuna hagi nupi singna Mikhal da mirep oigadoriba singi sel changhaloisi afaba mihut khanchi haiba wakhalonda tarani thoi chuba Manipur Vidhan Sabha da Wangkhem kendra da BJP gi mirep oigani haina thaurang toriba Kharibam Jiban Singa da ngamjaba seng jinina singba potlam kaya tengbang oina pikre charang patalaiba Kharibam Jiban gi yumda latuna ngamjaba phaucheng jinina singba potlam kaya tengbang oina piba duga mari leinaba piba warolda Kes Jibana hai Awan ba no ba Wangkhem kendra ma oirak na bagidamagta mahakpu miyamna leplaitena mateng pangbiduna sagat piba amadi punin thogat piriba sigidama ikai khumnajai lebaki seba tagudoriba candidate singbu Mikhal da sel yamna tinghanba yade mirap singda sel gi mateng dum panggadabani haiba wakhalong loyena mateng pangbirakliba miyamgidamak chakthokchaba phawi haiki labor card pairiba singi benefit sing manadana haplibasi mari leinaba authority na miyeng sangbiyu haina Card holder ke Promilana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmisingo unabada phongdokre mahana hai labor card holder singi jahigi medical reimbursement amadi education benefit sing kanagumba arona manadaba miyengda hairiba senpham singasi manadana pire amadi card holder kaya ama masi kanaba phangdana leire maramasna hiramasi matangda marilenabo authority na thubada miyeng sangbiduna phangpham thokpa chakthung sing phanganbiu haina phongdokki Mikhai naina kape haibadi aro magi mi gaina kapre aduga afoi group khara haibadi mi khara amadi kapiramdre sing masigi matang sida concern minister amadi labor department gi minister chief minister gi sing jaraga haiba walauriba mioi sing asigi pesa athu matam ta thopiro aduga kai maka khorakragadi afoi jo afam bukun sing Voter ID card ki address ka leiriba topa documents singa address ka manadaba snamaram oiraga miyamda khudongchadaba thole hiramasi matangda miyeng sangbiyu haina khurkhul sebok leka youth club ki advisor Usha Mangi Jauna ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa pawmising unabada phongdokre mahana hai voter ID ga topa documents singa address manadaba na karigumba thabak ama tongnaba honabada khudongchadaba mayoknaba thengnare Voter ID semnabagidama Aadhaar card changi haiduna pikhrabasu Aadhaar gi address adu lobagi mahutta tonganba address haplibasna prajasingda khudongchadaba ohele maramasna hiram asiga marileinaba authority na miyeng sangbiduna Aadhaar da leiriba address asima voter ID dasu lehenbiyu phongdokki kari maramda namda koi sebol kai si happy dana moina hanagi ahambada khurkhul awala kai ab adu matangda amuk semdora ga khurkhul sebok mama kai maning kai happy di sikari gino Aadhaar submit to hai ele do elo tan kam tan da Aadhaar submit to le Aadhaar da khurkhul sebol kai na le adu di happy da na moi da kamai to si semei no aduna ai koi ge awaba se document gi awaba mana da gi awaba kari gumba min se bakang dia scholarship problem kan to le sidai da ID group to har kan da koi pura koi ID di document ko de mang je khurkhul sebol kai le suna tangi voter ID sina khurkhul sebok mamna kai mani ka haile chini ngarang Maring Students Union na Tengnopal constituency asida yengau tubi kauba khun leite haiba pawmi mipha amada press media singda phongdokiba wafam adu aranba wafam ni haina yengau tubi khungi chief mangkhopaw haukip na pawmi singda phongdorakli mangna makha taraduna haikibada yengau tubi khunasi lising champa humpugi matamdagi kwatha khungi machet oina Kundaramba kunamani amadi hokiba sahi lising champa humdrani pangi August thagi tang 19 da matamadagi Chandel gi deputy commissioner oiramba ISB Laringana recognize tobiramba kunamani masida matamadagi MLA oiramba
Jansan Haukipna Kunasida Game Edet LP School Ama Lehan Birami Loyana Makatana MLA Oiramba Morung Mokunga Amadi Hauze MLA Oribadi Korum Thana Kunasida Community Hall Worksheet Amadi Angawadi Center Singba Sabiduna Lengana Sakanglaba Kunasibu Maring Sude Uniona Yangau Tubi Kunasibu Lake Hari Wapamasi Aranba Yumpam Yauda Wapamani Haina Pondorakli 1978 August da DC Lerdingana recognized to Kraba Gazetta Lake Rebani Haina Aduga Hanagi MLA Aduga Huji MLA Sing the Su Hangbiu Aduga ADC the Su Hangbiu Haina Ena Sim Doctory Mikhal Naksalak Pagaloyana Uttar Pradesh da BJP na Hanaya Kiba Thorang Kaya Semdok Payai Hairi Sit Samri Sumna Hum Laiba Assembly da Mirep Ogadaba Sam Suna Taret Ki List Thokre Ahan Bakhanabadadi MLA Samadagi Samyan Kai Pawbada Ticket Ki Pidanaba Wapam Hodok Nakrabani Hanagi Minister Swami Prasad Maurya BJP dagi Tokra Matungdagi Party Manungi Hana Khanakraba Thorang Kaya Semdok Pataraki Hairi Maki Matungda MLA Mayamasu BJP dagi Pothanaraki Party na kupna muna yang sila matungda sitting MLA kuntra da yang kai pawbadama drop tawragani Maragasta BJP na Nisat Party gi Sanjay Nisat amasung apna dalga wari chanari dal animagna makhoi gi share hangana sit hena pinaba demand tawri Sadul Kas amasung OBC gi miyo sinda ticket matikchana pinaba khanari hairi Chief Minister Yogi Adityanath amasung Deputy CM Keshav Prasad Maurya su mirep oinaba list da yawkrabani BJP State Unit Chief Dinesh Sharma amasung Swatantrata Dev Singha su Mikhal Thengnaraba yai hainari Yemen gilal hobana paisina lairiba capital Sanada coalition air strike chathaduna miyoi 13 hatkre hairi laikhidraba singi imung manungi mari mata ama oiriba Akram Al Adal koba miyoi amana haikibada miyoi 13 shire makhatana tai su siribra haibagi thijili air strike aduna yum anida panki yum anima pungkai kaiki Saudi na lusingba pro government coalition fighting da United Arab Emirates chu saruk yaribani UAE ki capital Abu Dhabi da ningthokaba numita Yemen gi Iran na sagatpa Houthi rebels singna attack chathaduna miyoi ahum hatkibani ngasina mo coalition na rebel Houthi singi mathakta air strike chathakibani hairi Sanabagi pauda Kaksing Popular Sporting Club KPSC Kaksing Kunyai Lekai na sinduna club asigi sanabungda tha asigi tarutagi team 12 saruk yadun chatharakiba First KPSC Winter 5-Man Soccer Tournament 2022 gi winner Yaisa FC Kaksing na oikre ngasi sanakiba final match da Yaisa FC Kaksing na Kauba FC Tekchambu tie break penalty da panjal mari ahumda maithiba piramduna tournament asigi winner oikibani ngasi sanakiba final match adugi apiba matamda Kauba FC gi Joychandrana Kontranithoi shuba minute da panjalama chanduna panjalama mangjin thana satki ikan kanandana Yaisa FC gi killerna Kuntraum de suba minata amuk panjal ama chanduna apiba matamda loyo phawbada panjal amamamda draw zatki tie break penalty kauna bada Yaisa FC na panjal ahum chanki aduga Kauba FC gina panjal ani khaktama chanduna panjal mari ahumda Kauba FC bu maithiba piramduna Yaisa FC na tournament si winner oiba ngamki tournament si best player da Kauba FC gi Malengan bana best scorer na Yaisa FC gi Rustam best discipline team na Kaksing Veteran Football Association takre ngasi tournament loisemba gi taramadu da Muhammad Fazur Rahim MLA waboga esina athoiba mithum Pukrambam Punima thabak potharaba headmaster na tharamapu Y Nilasandra intending candidate Kaksing SC KSS Kennedy intending candidate Kaksing SC amasung M Gainila social worker na akhanaba mithum sing oina saruk yaki Tournament ki winner da lupalising kuntra runner da lupalising kunamasong trophy yaw na tongan ba mana phangkraba sing da thorangi athoi mithung thorammapu amasong akhana mithung sing na mana singlan thoki Langmaidong Mamang Lekai Citizen Club Langmaidong na sinduna Langmaidong High School Ground da thariba third state level open 9 mini SI football tournament lisingani kunithoi gi ngasi KFC Waikonga 9 star Waikonga sanakiba match da KFC Waikong na ani chino da maithiba pikre ngasi KFC Waikong gi goal singadu jersey number 10 Anarina match ki minute kuntra satpada jersey number 7 Tombana match ki minute 95 satpada chankibani
Goa hauze sathariba Hero Indian Super League ngarang sanakiba Yankhayumde suba match da Hyderabad FC na Jamshedpur FC ga goal amatta chanaba ngamdana draw oikre ngasi sathariba league asigi ngasi humphum do haiden Yankhayumde ente manga malore amka parake Goa hauze sathariba Hero Indian Super League ngarang sanakiba humphumde suba match da Hyderabad FC ga Jamshedpur FC ga goal amatta chanaba ngamdana draw oikre ngasi sathariba league asigi humphumari suba match numidang pung 3 makhai North East United FC ga Odisha FC gi PJN Stadium PAODAM da sanaba hokre hayeng January 10 league asigi humphumanga suba match da FC Goa ga SC East Bengal ga sanaragani Hujarabda Marapa Mukana Thamjari Hokiba pung kunmari da Manipur nauna COVID-19 positive oiba miyoi sahum marfu thengnakre Corruption amadi criminal da senaba sing lakadori batarani thai suba legislative assembly mikhal da thagat pirakanu haina kaksing SG MLA M Rameswar na haikre Cultural identity in state diaspora relations haiba hiramda national level ki thakta khananabagi thoram pangthokre loina First KPSC Winter 5 Man Soccer Tournament 2022 ki winner Yaisa FC kaksing na oikre Ngasigidi image paudam pijaba matang astalo sinjare miyang tabiri do singbu kunjari